Assalamualaikum, jumpa lagi. Tutorial kali ini konektor daun. Simak sampai habis ya. Pertama, saya pakai hakpen ukuran 4. Pertama, kita buat slip knot seperti ini. Lalu lanjut kita buat rantai 5. Setelah rantai 5, kita buat seperti DC. Kita kait, tapi tidak kita keluarkan semua ya. Kita keluarkan satu, lalu kait lagi, kita buat lagi di tempat yang sama, kait lagi sisa 3, lalu kita keluarkan semua. Setelah itu seperti ini hasilnya. Setelah itu kita buat rantai 3 dan kita buat lagi pola seperti itu di kaitan yang kecil sebanyak 6 kali dan sisi satunya lagi 6 kali. Seperti ini, kita keluarkan satu pertama dan yang lainnya kita keluarkan dua-dua ya dari kaitannya. Seperti ini hasilnya. Terakhir tinggal 2, kita balik atau kita turn dan kita lepas dari hakpen pelan-pelan ya supaya tidak lepas, lalu kita kait lagi dan kita buat pola yang sama tadi untuk sisi sebelah sini. Sisi sebelah sini ya. Lanjutkan pola yang tadi. Seperti ini, jumlahnya sama 6. Pertama kita keluarkan satu juga dan sisanya kita keluarkan dua-dua seperti ini. Nah, terakhir 3, lalu kita keluarkan semua. Hasilnya seperti ini ya bentuk daunnya. Lalu kita buat lagi 3 rantai dan kita balik atau kita turn dan kita slip stick di sini. Nah, pas ini ya seperti yang di video. Lalu kita lanjut lagi, balik ke pola yang tadi lagi, kita buat 5 rantai seperti ini dan kita buat half DC setengah ya. Kita buat seperti tadi atau DC setengah, kita keluarkan semua. Nah, polanya seperti ini. Kita mengerjakannya berbalik. Ini sisi sebelah sini dan ini sisi untuk sebelah sana. Kita lanjut lagi, buat dengan 3 rantai dan ulangi pola yang tadi sebanyak 6 ya. Seperti ini, terakhir 3, lalu kita lanjut lagi, polanya berulang lagi ya. Kita buat rantai 3. Nah, seperti ini, udah kelihatan polanya. Dari rantai 3 ini kita slip stick di sebelah sini.
kaitannya, lalu kita buat 5 rantai lagi, 5 rantai, dan kita ulang lagi untuk pola yang tadi, 2,5 double crochet. Nah, seperti ini. Lalu kita lanjut 3 rantai. Hasilnya seperti ini ya, sisi sebelah sini dan sebelah sini. Nah, kita yang ketiga ini buat untuk sisi yang sini. Jadi polanya kita balik lagi ya, setelah kita buat rantai kita buat yang sebelah sini seperti ini. Nah, dibalik ke situ, lakukan pola yang tadi, buat kaitan sebanyak 6. Kait 3 hasilnya seperti ini nih, polanya sudah kelihatan ya. Kita ulang lagi untuk pola yang awal tadi. Seperti itu cara buatnya. Seperti ini hasilnya, polanya berulang ya. Lakukan seperti yang diinginkan atau menyesuaikan panjangnya. Saya buat seperti ini hasilnya. Terakhir saya buat rantai 3 seperti ini, lalu kita kait dan kita slip stick, lalu sisakan benang untuk menjahit kancing. Kita jahit kancingnya.
Ini hasilnya cantik ya, konektor daunnya. Terima kasih yang sudah menyimak. Jangan lupa like, subscribe, komen, dan di-share. Assalamualaikum.